Yiolo ntae pookin iltung'anak le Narok West. Ore arikito Mara Ward are MCA lenye, naa atoomono apa Enkai najoki kayieu narik ele osho ilarin 5 te MCA tidie wueji te Mara Ward. Paalotu aing'oru ole bunge naa karik ilarin 10 paatumoki ashomo le gavana kulikae 10. Ore eton ajo sinanu piilotu alo ayiolou, ore apa agira aing'oru ilo le MCA nemeiteki apa irmoruak kumok ajo ekiaku. Nemeyiolo sii ajo ekibaya. Kake nitodolu Enkai koon katikati aima ormoruak le Jubilee inakata ormoruak lentoki naji CCM nena kitoriat are. Neitu apa nanu aata empati nairishakino, atii apa nanu entoki naji independent. Nanu openy wenkai. Naa ore apa ele marei liking'uaa sii aitoki, naa ore te kimaasai naa iyiololo amu irara irmaasai. Keetae apa ilayiok oibung' inkoriong'i, neetae iloirishakino nkeek pee tenemitioki nkaleman nepuo pii. Naa ore ninche iyiook nemibung'i apake enkoriong'. Neitu sii aitokini aibung' ina olong' neitu naa ilany enkalem. Amaa taa dii eitu naa ilany inakata, hoo taata kinoto naa entoki nikincho enkoriong'. Iya, kejaa siiyie? Ore pee ajing'u, ore 2018, nikijo mayang'iyang'ata aas inkutitik naidimayu, nirriu tooshi Enkai ele tung'ani oji Ole Tong'oyo, nitoning'o pookin. Nitanap Enkai ajoki, inyo nkuta peelotu ole Kirokor. Naalotu aitamanaa te Narok West, nejo ilo larikoni esipa, kalo nanu aing'oru olorika le gavana, entang'amai Ole Kirokor. Ore peeku nkawaitin ile naang'or 5 peoshi kura, neshukunye ajo etaa kayieu nashukunye. Meeta entoki naiba Enkai enaa enang'ata esilig. Ore ninye eneriki nkituak ormaasai naa kejokini mina silig amu eeku nena unir. Emesipa doi? Sasa menang inkituak olewa oyie. Ore enang'ata esilig naa ketii enkidaata. Kake ore amu melelanyita, amu eidipa naa apa sinye ilo payian mission enye, kayieu najoki ntae entang'amu ake enaa olarikoni linyi le Narok West taisere. Naa ore emurua naijo ena naitasheyie tene, kayiolo ajo keeta ele osho sinaitin. Nemeetae olarikoni olotu arik iltung'anak meeta agenda naitaas. Kaikumok isinaitin oipirare enkisuma, ikumok isinaitin oipirare esiai oonkariak, etii iltung'anak atua nkaroni, teneya ninye nenyok olee aturu enkiti silanka, neya nkishu naok, naa kelauni ade aajo keeku biotisho ooltung'anak ing'oritae enaa kenoonkishu. Nemeeta naa enikinko pemeok inkishu amu ninche kitumie endaa nikinya te kuna ang'itie. Naa ore eok inkishu nerotoki nelutaki. Nikijo yiok maape aok nepik iyiok noo typhoid okulie keyaitin. Neeku mpaka neetae enkare sidai nadanyuno te pooki wueji netii olosho peok iltung'anak enkare sidai amu merikoyu olosho lemebioto. Kayieu naliki ntae ajoki ina nalotu aas. Keetae mpaka iropiyiani naaji ine Uwezo Fund natii atua CDF naishori ilturruri lorkijanani ailepunye te maisha nishori intomonok. Ntae oyiolo tenaa inotito tena murua kake kalotu nanu aisho ilturruri. Inotito oshi? Ajo tapayiolo paaponiki intae. Inotito oshi akata? Ashe oleng. Kayieu naomon intae ajoki entang'amu serkali pookin e Azimio. Ore Ole Kenta ninye king'orita tolorika le gavana. Naa ore enkae olong wikii are naashomo neyawuaki entoki naji motion assembly nayieuni nibelekenyi Mara ailis ilarin 30. Emitoning'o apa? Nepuoi ompaka neeku keji kewo nkae MCAs, nepuoi aing'uraa tenaa kishori iropiyiani too Naivasha. Ning'uari Ole Kirokor okulikae moruak oobaya karibu 10. Amu ore Ole Kirokor naa keyioloi ajo ninye oitasheki committee e tourism. Neyioloi ajo mishoru oshiake ninye enyikakini enkop tapala iyie Mara duo nalulung'a. Ore ake peepuo ilayiok ejitoi maape apuo apik aisho nkuti ropiyiani nikintai press. Nikitang'asa aar te assembly nikipuku aaliki olosho. Nikitejo dii apa neyiolo irkumok te Talek tentumo apa natii 2018 ake nagirai atem iyiok ekelang iyiok Mara kirrag. Amu endaa ang' enaake enaake naishoo iyiok Enkai. Ore kiomon Enkai naa ekijoki Papa lang' otii keper metaasa iyie eyieunoto ino tenkop enaa enatiu te keper. Nchoo iyiok emukate ang' eanaake. Paa amaa enaishoo iyiok naoru iyiok irkulikae inyorraa? Inyorraa? Meetae ilayiok oitoki aatum irkasin tene lenakop. Nemeetae ilootum ingarrin enye orkasi. Nemeetae inoshi manyat nemeetae aitoki teneeku eshomo Mara. Paa amaa ilo odikidiki le kuldo le UDA nemekaisur? Amaa doi tenaa osenetai ogira laa orgavanai tenakata oloito senate naa ninye ogira ayau orgavanai ojing'u. Ore orbungei otii kuna kishu saai neibung'a pookin. Nemetii olotabolo enkutuk alo redio ashu elo atua irmaasai ajo meesi ena siai. Kanyoo intarresheshe peerrip? Naa ore pooki shekut oitorripi eluata lemelimu tenibung' irresheta, lemelimu teneer ing'uesi, naa kajo nanu etaa pesho enyeita ormushaara amu olamutani loontokitin. Ntae oyiolo tenaa intoki aigilie ilchekuti torrok intokitin. Ore peeku esiai e MCAs, neetae enkiti biashara naji ene pesa nane naponu irmoruak amirimira aajo matimirakinoto nkurai. Ntoyie doi napa naji nchoru entito eng'utunyi maisho eneyiyo. Kayieu naliki ntae ajoki ntae oitore kura. Tegelu MCA liyieu, shomo tegelu orbungei liyieu, nigelu orgavanai liyieu. Meeta ormoruo likintore. Hiyo ndilo haki lako. Meetae haki, meetae oltung'ani likintorieki haki ino. Naa kayieu naomon intae ajoki majing'aki nanu ina siasa. Nemajing'aki, kara tenakata MCA. Nemeeta, ore esiai e MCAs naa isidai teniyiolou. Meeta MCA iropiyiani naara nenyenak. Lorikan aja ake oota nkishu, niworiworo nigutie osina te kuna aulele. Olorika le gavana otii 120, 12 billion in a financial year, olorika le MP otii 120 million tolari. Kainyoo dii natii ele le MCA? Naa kara taa dii MCA sai nagira aliki ntae esipata. Olorika lolodikidikiti loolaomonok. Likiomon iltung'anak endaa nilo iyie aomon orgavanai. Paa ninyorraa agelu alo airukurukore encheku toonkishu etii olopeny inkishu. Ore paisika nanu aing'uaa naa mayieu osina laasuj iltung'anak. Nara aisinani naisinaki iltung'anak maata entoki nayaki. Entoki nasipa naata MCA keeta enkarna neeta ormushaara. Naa tenaa ketii dii oloyiolo alang nanu, utejo kaata oshi iropiyiani naaje naibala naitore. Kake mikintoki aliki kulo tung'anak. Enchoo MCAs orkasi enaa eniyieu kake mintoki ninye asujaki apuo aar olinchoo. Enchoo ake ntae ormushaara ninchosho sinye elo ashetie enkang enye. Ninchosho sinye eeku olarriponi loontokitin milepa aitoki aing'oru enkae kitari enaa Enkai. Meshomo ailepa arrip inkishu te dikae. Kake hakuna kitu. Tegelu orbungei liyiolo ajo isilig te national government peelo arrip enkop inyi, neyaki intae inkishu naba enaa naanare. Tegelu orgavanai liyiolo ajo kitabaiki intae maendeleo te kuna ropiyiani pookin osees inyi onelo ale, ajo sinanu pilotu alo ayiolou, kake mambo ya kuuza kura metii ina toki. Nemaar nanu likae obo. Atiaka apa ntae maar. Kake ore olaar naa ninye nanu ajoki ntae entar. Mee nanu oor. Ore ake oltung'ani liyiololo ajo olekiror eing'oru elukunya amu iyiolo ajo ore nkiitin ata ebulu toltiren ketii ake enkiyo naa idol ajo imkorofi, keyieu ake neosh enkae elukunya ata pesho. Ang'ae oshi naar eme ng'otonye? Iya, eshumenye ana? Paa ntae naa intoiwuo oosiasani. Ncho ake enkiyo nayieu neer enkae pesho entoosh intae enkwe. Nayieu naidipaki.